Tab tom hlawv nplej na, hnub no tuaj hlawv nplej tshav kub kawg nkaus li. Tshav kub tiag. Rau siab hlawv, tshuav ib pluag me no xwb na, tab sis mas sab kawg nkaus lawm thiab. Sab tim no nws muaj nws ib tsw lawm, tsis yog peb lawm. Yuav txog 30 ib tsoom phooj ywg lauj. Muab nplej hlawv tag nrho ces twb yuav rov qab txog 30 lawm. Tab sis tu siab thiab chim siab kawg nkaus no yom. Xyoo no tsis muaj tsiaj peb caug lom zem qhov twg lawm. Yog ntawd ntshe xyoo no yuav tsis tau mus laij qhov twg lauj. Tsis tau nyob hauv zos xwb yom. Xyoo no tsis muaj tsiaj peb caug rau peb mus dhia pob ua si lawm ne. Lawv tsis ca lom zem rau qhov twg li lawm. No yog lub tsev na, lub tsev. Qhov no yog yuav muaj teb nyuj no ces ua lub tsev no yog tsev lawj. Sab nram yog vaj zaub nyuj lawm xwb. Lam mus thaij tso rau hauv no, tej thaum nyob kho siab ho saib lub caij uas hlawv nplej no seb xwb os ib tsoom phooj ywg. Thov sawv daws zam txim pub thiab. Tej no tsis tsim nyog tso hauv no, tab sis mas lam muab tso tau saib xwb os.